Mane tabuk nini mote hwnkhe nogo twlang sinai bai amtwi da? Kumui le tamo hai? Kumui ni kok khe. Kumui sagani no. Tabuk nwng sagani. Abono, abono. Pherokma hai khe. Tabuk. Tabuk. Tabuk bini mama ni mote hwnkhe Bombay Tata o thangwi teisa chemo nanani ta. Hai, aro thangwi, aro to. Bini abo chemo rina hwnkhe o je bini block abo teisa lab o daisa chemo bo nosto. Bini to already tissue tongo. O biopsy. Abo teisa mane lab tongnai. Borok test khaikhe. Teisa lab o dawi karinai report. Hwnkhe aboni mote teisa borok chemo start khainai. 10-12 din nang. Abono tabuk sadi norok oro da khainai na ayang o da khainai. Abo se. Nini, abo nini mane ata jehetu aro se ready borok pura history A to Z sai man thangkha. Aro hwnkhe borok tabuk chemo aro thangkha borok tai kono test khaiglak hinwi asa khai. Jodi khaikhe PET CT khai mano ba MRI khaina MRI khainai mano. Aro thangkha khaikha. Abo nini motamot khe aro twlangnani muchungo. Tabuk guardian bai norok sagadi. Mane nogo thangwi je wngna tang wng siton hinta. Tobo nogo twlangnani muchung kha ta. Kumui khe? Kumui sagadi. Abo to amtwi no. Hwnkhe tei kunu option to kwrwi kha. Chemo simi no tong sio. Chwngbo chini je phaijak sai tongkha, chini salsa salsa joto doctor malaikha. Phaibai kha na. Hwnkhe abono tabuk nongni asol bini buma bupha norokno decision. Chwng Kisa kok sari do, borok rok sok phai video. O mane norok khe nogo twlangwi uja bai teisa naina muchung kha. Hwnkhe chwng public rok muchungma khai je paithak jora twi chwng mane try no khai tongnai. Tabuk bini last option chemo hwnkhe chwng oro bo je block naharwi rinani chwng gosio. Hwnkhe public bo jodi nok jodi chemo rw sinai hwnkhe chwng chaya nungya khai phano aro chemo wngya sopainai, block sopainai, ero chemo start khainai. Hwnkhe jodi oro twlangnai twinai, twlangnai twinai hwnkhe flight o kosto, gari tani tisani khe bo tei kosto mano. Hwnkhe chini bwkhani kok sabo, non bwkhani kok nok sabo. Hwnkhe tei kaisa kok, mane o Bengaluru o tongwi rwi mankhai, kwbangma plus point tongo do. Plus point tongo. Chini borok kwbang help manai, chubamung manai, nai manai. Hwnkhe abono sao. Abono tabuk norok ni motamot decision abono sadi ta guardian hisabe. Mane norok nongni to bwsa. Tongmano norok khailiya hwnkhe to chwngbo kuno khaimani. Khaiya hwnkhe chwng to daiti nai. Bwswk daiti kotormano. Abo haino. Abono main kok. Chemo ri ba abo mane kuno sure kwrwi kha ta. Hwnkhe abo Ishwarni thani hai wngwi tongo. Bo je sana sai, abo bini ama babo je samani abo wngna hai. Chwngbo ekdom jor khailai norokno public chuba phano abo khe chwngbo mane daityo manya. Mane norok je muchungma abo chwng khainai. Chwng just daiti nangmano chubanai simi se daiti nai. Tai bini bara chwng le daiti nai. Abono bo naisok, abono sao ang bo. Jahate chemo ri bo mani kwrwi, jegen thango dogo na no khai borok khlai maya rok hinwi sao dogo, nogo talang thangsi. Bombay o ang bujima khe Bombay o yak tisama hai. Abo haino. Abo haino kwlai. Je Bhagwan hai tei wng sini. Hingke bai ni bwkha hingke nwng tei kisa mwtai rok naina muchung kha ta na bai? Ang teisa mwtai ada rok phano nai tong sini. Ang hingke tangwi karon tangwi hingke bo jogo de nogo phaiya san se tongo. Bini saka rogo onek rokom rok kawi bo onek borok wng tongo do. Hingke aboni bisingtwi ang tei kisa mwtai rok atai rok phano nai tong sini, mwnai tei kisa nai sini. Je bo ahai nangna kwrwi, ahai nangna kwrwi, mwnai chemo simi ridi, mwnai ang nogo tongna thang sini. Lukurokno saklai risidi, lukurok to thikno ham khai tongdi, ano onek chuba kha, bono khairokjagwi jotono naitugwi chubabai. Ang o swngdi ya hwnkhe tamo phai ano. Tabuk kubui kok sakha kha hwnkhe lukurok to prai 10-15 hajar, 15 lakh chuba kha hai de na? Chuba kha lukurokno ang. Hai de na? Hwnkhe rang to kono jaga se invest khaijak hwnkhe abo tamo khai? Abono saimaliya mwnai, norokbo tamo khainai. Norok buji nani hai ridi kisa. Abo to. Hwnkhe tabuk nongni muchungma hwnkhe, mane treatment khailiya bai nogono twlang suksinai. Ego je doctor rok kok rwjak khe to, wngna se kwrwi hinwi sao, hwnkhe nogono twlang thangsi mwnai. Nogono twlang thangsinai, bono wngkorok khailiya mwnai. Bwskangni treatment manliya tongma. Naidi ta wansugwi na, ano rok ta norok. Kumui, kumui, kumui. Thaliya mwnai, ano dongsa bo ta sakha je. Ano kok sabai. Kumui le tamo hwn? Ba doctor rok phano mwtwi khe mwtwi ya, line tongo, mwtwi khlaiya. Atwi bui abo virus se ba khaio. Abo belai mane lei thangkha, bari thangkha. Hingke abono final bai. Ate khailai se mwnai nogo thalai se no. Bo oro tongwi, tei bo tata bo chai tongo. Bono. Jesphano wngthun, nogo thangwi wngthun. Iya, tei hin mwnai. Nogo thalai se no. Jang jang nogo thangwi no. Nokni to, nokni khai de, nokni, nok to khai tongo, nokno khlai ya hiya mwnai. Khlai ya ni. Mane norok o se chwng je bini mansa je last option no phano chwng khlainani raji ta. Hingke tabuk tongmungno norok. Ba abo riwi ba kaham no wngnai ba ono wngsi wano hwnkhe ekta kok ri phan nai kha. Abo ri se se wngma se nugwi ang ba ri. ribi, ribi ya mwnai. Srai srai abo to ma sasinai. Ribi ya mwnai. Nogo thalai sini kaham. Ri naising mani kok. Mani ri naising mani kok. Riliya. Mane bini bagwi treatment kwrwi sukha. Nono last ni sao. Direct khulok sasi ono bini bagwi mane tai kunu lama kwrwi kha. Lama tongsa chemo simi rwi tongo. Abo no. Bo to power rwnai rikhe, mama bai tamo wngya. Atwi khailai sini mwnai nogo thalai sini. Omo tei tamo sana. Jodi muchung kha ani abono last thangwi aro borok tamo sa. Thaliya mwnai. Thaliya, thaliya, tei bono tana tani khai. Kosto riliya, nogo thalai sini. Abo ang bo aro jor khai tongo le. Chini ama babu sai tongo hai. Abono. Jor khaimaya ta. Jor khaimaya. Masang ta. Tei kaisa kok hwnkhe to do. Abo na phano nangkha. Hai diba? Mwtai phano nangkha. Tei hamya tongwi sana. O hamya no hamna bagwi tamo khaimani abo se kok. Abo to mwtai bo hamglak. Je bisingo je kwsa. Abo khe norok, mane nogo thangwi paikhe norok jesphano khlai tongsi. Aro khe chwng tei saimanya. Norok uja naima rok, abo khe chwng, mane tei phano saimanya. Norok je muchungtwi khlai lai sidi ta. Tini je phaisalo chwng khaikha. Abo khe nokni yaphang ta. Abo khe chwng yaphang. Chwng abono khe bai naimanya. Aboni bagwi chwng final decide khaikha, mane nokni je opinion, nok je uansukmani chwng abono follow khaikha, hai de na. Ati khaisidi mwnai nogo thana line khailai. Nogo thalai sini. Swngya hwnba ta hansa bono. Thaisa final sadi. Final sadi thangnai na thangya abo swngkha. Kaisa try khaina nai, naina so. Power ni chemo ri da tel thwa. Obono masa chwngno guarantee ringya. Chemo to power no. Power no, chemo to power no. Guarantee si sara khe abono, abono wngwi lab kwrwi thanglai se. Je Bhogoban khaikhe. Thangna khe ba thangnani, ya khe ba last try khainani. Aboni tamo option. Nola raji tong khe last try khaina chemo. Abono power ni hwnjak yang yang. Abo to doctor se buji nai bole, he di. Abo to chwng bai se. Doctor se buji nai. Abo chemo ri khaina bo. Abo bo saya de, hinna, hinna, he di. Abo last try khaina bagwi se. Chemo ri bwswk de borok hamri mano, abo se sai tongnai, he di ba. Abo bini bwswk jani a je serious wng tongkha, abo a je block o, abono test khai khe se borok se wngnai. Hwnkhe abo bo, abo to chwng se saimaya bongni doctor rokni pala. Hwnkhe chwng tabuk decision simi se nanani khainai. Bai to saka khailiya hwnwi abo nini kok nwng sachi tabuk nini bwkha kaisa wng tongo. Abo simi se. Abo simi se nai. Abo uanai tongkha doctor bo yak kisa khe se. Abono saji nwng khaimani bwkhano ma khainai. O bana sai rwdi khe tamo. Abono ta. Sure kwrwi hwnkhe bad no khai rwdi tei ta hinwi sao. Hwnkhe khailiya. Khailiya abo ri bo hamma tongwi hwnya. Nok to je jakhon twlang bono okol thangnai. Omo bini sabo phan bo kwrwi kha. Hwnkhe abono final wnglaisinai. Wngsinai. Twlanglaisinai bai. Thanglaisinai bai nogono. Bini bagwi doctor rok phano kwrwi kha, kwrwi. Hwnkhe tei kaisa kok no sasinai bai. Mane norok kunu kha ta twi di. Je kubui kok. Tongmung no norok khailiya, yakarwi twlang khai nogo. Mane bini o je chubamung norok aswk man glak. Abo chwng tei kubuni borok no chubanai ta. Chubani manai. Hwnkhe jokhon public rok chubama ba, nogo se twlangwi thangkha hwnkhe public ni rang abo tamjani hai abo. Hwnkhe je no, hwnkhe chwng abo hai kwbangma tabuk borok rogi kwlaijak tongo. Tripura o kwbangma chwng borok no chubai sinai ta. Bono bo tonwi. Bono bo tonwi rinai. Abo pura. Abo na khailai di manai. Khailai di, abo norok no poti line khai, abo chwng sai, abo norok no line khai. Je nang abo to rinai. Haiphano aswk pura chwng kubuni borok no bo chubai mankhai. Tabuk to bini kutung se. Bini chubamung hoite phano, phano, ulta rok bai thung. Kaisa no chubai, bini chubamung manwi phano kaisa no chubai phano onek o kaisa. Bini bumung twi phano kaisa borok hamchak thung. Ai, ya, medicine yak twi se rimliya phano. Kwrwi manai, kwrwi, kwrwi. Ang khaidi je phano tei tamo khaina tongo ma. Hwnkhe jodi no treatment chalo khaina khe khaino tongnai chwng. Je mansak khainai sa. Khailiya manai no wan khalai chwng. Nono borok bwswk ham phai tong hwnwi bwswk twi tongwi khalai rok khai. Tabuk phano se eko subalai tong. Tabuk phano se starting khai. Hwnkhe chwng tini bisingo no chwng bono chwng stop khai. Twlangnai sangkhe ba, norok naikhe ba je oja rok nai, oja rok nai, oja kaham, bo jaga tongnai, nogo soikha hinkhe chwng noni je muchung twi nai mano. Chwng nogo thangwi, oja kaham, bini cherai masa samani abo chwng phunukjago, phunukjago do. Ang o cherai ba tini tongmani ba, a cherai phai thangkha aro. Bo aro 3 mas, 4 mas moton tongwi borok naiwi aro phunukjak bwchai to chwng abo jogajog khainai. Rang kisa kwbang nang, rang nang, rang nang. Bangladesh, Bangladesh gana o kota chwng borok jogajog khainai. Da, phaino recharge khaisidi. Ang chwng je bini lama tongthok chwng, watwi nai nai sing ta waisa. Ma nai ba. Borok da. Borok khe o jaga mari phun 3 lakh jaga chwng mari tongo, kar tongwi chawi khorcho bara hai khe ma tongkha. Kisa somoi tongmani o kok salai tongo. Hwnkhe abono tabuk kathi waisa khainai sini. Hwnkhe nogo tongwi o a bithi no bo chari tong sini ta. A bithi bo chariwi bono oja naisinai. Public rok hwnkhe tei kaisa sana thangwi mane oja toja rok hwnkhe chini borok. Ani se kunu believe khaiya, bisas khaiya. Khaiya, sai mano mane ang. Bono no chwng khaiya. Tabuk. O se wngliya hwnkhe mwnai. Amtwi rok khe chini borok rok aswk. Amtwi rok khe chubana muchungjak bai ta. Amtwi rok khe to sai tongo je wngmani kaham jaga wngkha je wngmani. Hwnkhe wngma se wngliya hwnkhe ba nogo thangsi ta. Nogo thangsi. Borok hai thik no. Bwswk obo khe hamwi phai tong kaham jaga thangwi hinwi. Ta swngdi ang wngma se wngliya hwnkhe. Nogo thangsi hinwi. Borok thangkhe chwng tamo khaina tong. Ma mori khe hamano, hin tong hai to tong khama. Bo se hoya na tahai se tong, tong ya mano. Chwng hamnai hinbo sanya bai, hamya hinbo chwng sanya. Abo guarantee si kwrwi hwnkhe. Abo God ni thani mwtai. Abo labo lata. Aroni bisingo. Nongni jebo nugwi tongkha doctor rok ma khai rwmani, nongni bisingo ma khai rwmani bai na. Last no nai nai nang tongmani no. Public abono mari last jokhon kwthang. Muchung phano tongya tabukno rok se. Asol bono swngjak phunuknai. Nongni bo dai. Dai. Nongni kok norwi bo se nongni bwsano chini muchung bo khaimani. Bo talang sini. Je Ishwar Bhagwan phaikhe wngsini. Hwnkhe bono last decision wngkha. Twlang sinai. Twlang sinai. Tamo. Swngya khe twi ni ta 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 khaisa. Ar bono chemo ribo abo risk ni bepar se. Risk ni bepar se rina khlai ya ba. Abo ta twi no sai ta ekdom srai srai ang twi no. Ribo dam no ya. Abo kuno sure kwrwi. Chesta khainai na sini se. Bwswk sini se kwrwi se. Mane ribo effect wng phano mano, sure kwrwi. Ham phano mano. Ham phano mano. Effect phano mano. Effect wngnai. Abo to saiman tongo. Starting effect wngnai. Haiphano hamwi mano. Chemo starting effect wngnai. Kisa somoi nango ta long time. Hwnkhe mane ani je experience no hwnkhe. Aboni bagwi borok hospital o hospital tongwi mane chemo ni ang je ani semani hwnkhe mane kisa kaham phuru no rinani nango. Hwnkhe mane serious hwnkhe ani babu thwi mane ang sai hwnkhe teibo ui ui amtwi hai wngjak. Somoi somoi weak wng mano. Weak si bo weak tongnai no. 90% weak. Borok, borok kwrak se norok bai thang phung chemo rok bai thang kha. Abo last option abo sasini. Bai abo no. Chini loge loge chini da Robi bo tini sakno chaya nang ya bo loge. Bai. Mo chemo system hai kisa song tong to use khai. Ang je sema mote khe ang tei khaijak tong kha. Hwnkhe mane kisa kwrak tong sani, strong tong sani. Acha. Masa tei, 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 stage last. Wansukmani rita, tabuk na last round-o aro no twlangwi da, kisa kokrok salai borok tamo sa doctor rok. Saliya mwnai, saliya tana tani khaliya bono. Hwnkhe obono final bai ni kok? Ee, abono mwnai. Khaliya sida abono mwnai. Hwnkhe tai chwng to jora jora khainiya. Nini borok se sai tongkha. Tei tamo khaisanai norok. Gosiliya hwnkhe to chwngbo khai manliya ta. Obo to. Hwnkhe twlang laisinai bai. Kumui. Hwnkhe abono chwng oro bini ama, bini guardian rok bai kok salaikha, decision nalaikha. Hwnkhe abono bini ama song nogo twi sidi hwno. Abo to joto borok simano. Saklai rijak. Saklai rijak. Abo chemo ri bo. Chemo ri bo thathangno thathangya abo kunu sure kwrwi. Hwnkhe aboni bagwi chwng simi bo abo daityo naimya, right. Treatment khaina bo. Hwnkhe chwng to je mansak khlainano hwnwi gosi tongo ta phano. Lukurok joto chubama ba chwng yakarwi toriya. Abo to chwng gosiya. Chwng je norok khaidi hwnkhe chwng khaino tongnai. Amo hai ta hwnkhe tabuk norok gosiliya nogo twlangna hwnkhe to. Ma twlang lai. Abo nongni bwsa, nongni daityo abo chwng ma gosi sinai. Hwnkhe abono ta final borok nogo twlangnani muchungjago hwnkhe boni ujarok teisa nai naina muchung ta bai norokno. Hwnkhe abono ta final chwng oro salai borok gosikha tei treatment bwskangni treatment no khailiya. Hwnkhe borok nogo twlang lai sinai ta. Hwnkhe abono ta paithak kok. Haiphano chwng teisa public rokno saklai rinai. Public rokno ma saklainai. Obo wngkha public ni hak, borokni odhikar. Borokni khwnajaknai odhikar tongo borokni, public rokni. Hai diba kumui na? Chwng update. Chwng joto kisu public ni thani chwng suma khainai. Je bono chwng nai tongmani, chwng je hotel tongmani, chamani, obo joto chini rang ya, public ni rang bai se chwng tongjago. Public ni phan bai. Hai di bai na? Sajak chwng, miyano sajak chwng, miyano saklai rijak. Abono ta final borok nogo twlang sinai, bwskangni treatment borok tei continue khlainani muchungjak liya ta. Hwnkhe bwsa ba nogo twlangwi no je wngna khai ba wng sithung, abono borok muchungjago. Hwnkhe bai bini ama bo nijeno gosikha tei bini baba bo gosikha. Hwnkhe chwng to tei kunu khai manliya. Right, chwng to kunu khai manliya. Guardian gosikhe ba, bini treatment no chwng stop khlai nogo ma twlang lai sinai to tabuk. Namsakno ta hwnkha. Obono final decision, please. Kebo kharo ta bai di. Chwng je manwi chai tongkha chwngbo, ke bini parents rok se nogo twlang sinai, thwi phano ham phano nogo toni sinai hinwi borok sakha. Hwnkhe chwng to boni logino ma tongnai, karon chwng to aswk daityo kotorma to nai maya. Jobordosti chwng treatment khai maya hai dara na. Hwnkhe bini ma gosikhe nogo thang sinai pho. Je wngmani nogo thang ochai rochai nai sinai hinwi sao borok. Obono ta chini final decision. Hwnkhe chwng last o koina muchungo je nai tongnai rok, je chubanai rokno pai pliya bwkha baino hambai, hwnkhe obono final decision chini. Haiphano suri bai di, kha ta thwi di. Chwng jora borok khlai mano, Ishwar khlai mano. Haiphano nogo thangwi bo borok chesta khainai, je mansa khai di abo to. Kwthang tongwi se tong hwnkhe ba. Abono jotono no koinai kisa je jani jani mani kisa suri bai di ta bini. Hwnkhe aswkno hambai. Nakar bai di chwngno, chwng noni kokno narwk manliya. Aswkno jotono thani koimung, jotono hambai.